Merci, Här President, an och der Madame Modert villmools Merci fir hire schrëftlechen a mëndleche Rapport zu dësem Sujet. Eng leeschtungsfäeg, eng zouverlässeg an eng sécher Connectivitéit ass d'Grondlag fir déi digital Transformatioun vu Lëtzebuerg. A mir hu bei deem viregte Projet festgestallt, wéi eist Liewen ëmmer, ëmmer méi digital och ofleeft. An ech muss Iech soen, Lëtzebuerg ass wierklech un der Spëtzt och vun de Rankingen, wann een den Digital Decade Programm kuckt, wou regelméisseg och gekuckt gëtt, wou déi verschidde Länner dru sinn, da si mir un der Spëtzt mat 95,2 Prozent vun de Stéit, déi Accès zu engem fixe, schnellen Internet hunn an 99,6 Prozent vun de Stied, déi Accès op eng 5G-Couverture hunn. Et ass also net wierklech eng grouss Market Failure hei zu Lëtzebuerg. A Lëtzebuerg huet fréi investéiert, souwuel an d'Fiber wéi an d'Datenzenteren, huet d'Fondatioun geschaf, datt mer haut esou gutt do stinn. A mir hunn awer nach ëmmer ambitiéis Ziler, an déi sinn, bis 2030 100 Prozent vun de Foyeren eeben ofzedecken mat engem schnellen Internet. An dowéinst musse mer eis déi néideg Moyene ginn. Mee natierlech ënner spezifesche Konditiounen géinge mer den Operateuren ënnert d'Äerm gräifen, fir déi sougenannte Last Mile ofzedecken, well et eeben net ëmmer rentabel ass, bis an de leschten Deel och d'Infrastruktur auszebauen. An dat maache mer am Aklang mat der EU-Regelung. Dowéinst hu mer missen déi national Gesetzgebung upassen. Mee et soll an engem Kontext vun enger fairer Konkurrenz geschéien an eebe wann e kloert Maartversoen nogewise gouf. Dat heescht, wéi geet dat herno an der Praxis? Gëtt eng Analys gemaach, eng Kartographie iwwert den ILR, wou eebe justement déi Regiounen ausgewise ginn, wou et eventuell néideg wär, eng Interventioun ze maachen. Dann gëtt eng ëffentlech Consultatioun gemaach, wou all déi interesséiert Parteien, Bierger, Entreprisen, Telekomsoperateuren a lokal Autoritéiten encouragéiert ginn, fir hir Bemierkungen anzereechen. Déi Consultatioun wäert mindestens 30 Deeg daueren. An dann déi drëtt Etapp ass déi vun der ekonomescher Analys, wou dann eebe festgestallt gëtt, ob déi Market Failure do ass oder net. A wann dann een Opérateur ugeet, an de kommenden zwee Joer déi Zonen unzestéissen, dann ass, a wa keen Opérateur, pardon, ugëtt, déi Zonen unzegéissen, dann ass e Maartversoe festgestallt. An dann natierlech kënnt eng öffentlech Ausschreiwung, fir déi Infrastruktur dann och en place ze setzen. An deem Sënn, mengen ech, gi mer eis e System, wou mer wierklech probéieren, esou vill wéi méiglech eeben och ze erreechen, ouni mussen ze intervenéieren. Mir hu 4 Milliounen am Budget 2026 virgesinn. Mee ech menge mir sinn et eise Bierger schëlleg, datt jiddwereen Accès op e schnellen Internet huet. An dowéinst stëmme mer haut dat Gesetz als Méiglechkeet fir eis ze intervenéieren, falls de Marché et net hiergëtt. An natierlech geschitt all dat an de Standarden, ech mengen, et ass kloer gesot ginn, och vun der Weltgesondheetsorganisatioun. Den ILR mécht haut eng Kartographie, wou d'Antennen opgestallt sinn, mécht regelméisseg Moossungen. De Site www.ant.lu ass nach ëmmer en ligne. Et huet also absolut näischt geännert. Mir kucken dat weiderhin. Natierlech kucke mer d'Donnéeën, mee et ass wichteg, datt mer eng performant Connectivitéit zu Lëtzebuerg hunn an dowéinst soen ech Iech Merci fir dee breede Support.